Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, langsung saja pertama-tama kita buka aplikasi idle Python-nya. Di sini saya sudah menyiapkan program yang akan saya jalankan. Dan selanjutnya kita buka folder dan mencari di mana kita menyimpan program tersebut, dan kalau di sini saya menyimpannya di src dan di user. Lalu kita cari program yang telah kita buat tadi, yaitu UTS text meaning 1. Lalu kita klik pencarian yang paling atas, terus kita ketik CMD, enter, terus langsung menuju ke CMD. Di CMD kita menggunakan panggilan dengan Python min-m streamlit run dan nama file kita. Di sini saya menggunakan file UTS text meaning 1. Langsung saja kita enter. Kalau sudah di enter, tampilannya akan seperti ini, yaitu analisis, sentimen, dan perbaikan kalimat negatif. Di sini saya akan mencoba menggunakan kalimat saya jelek, dan hasilnya yaitu presentase netral, yaitu 100%, dimana seharusnya kata saya jelek itu adalah 100% kalimat negatif. Lalu bagaimana cara memperbaikinya? Mari kita simak selanjutnya. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan perbaikan yang saya lakukan pada analisis sentimen dalam kode saya, yang semula mengandung beberapa kesalahan dalam perhitungan presentase dan pencocokan frasa. Di kode sebelumnya, persentase sentimen dihitung berdasarkan jumlah kata total, bukan berdasarkan frasa relevan. Akibatnya, kalimat seperti saya jelek dihitung sebagai sentimen netral, padahal itu lebih ke negatif. Untuk memperbaikinya, saya menghitung persentase berdasarkan frasa yang relevan, membuat hasilnya lebih akurat dan tepat.
Di sini saya sudah selesai melakukan perbaikan. Selanjutnya kita kembali run dan tampilannya kembali seperti ini. Dan kali ini saya akan mencoba dengan kalimat enak badan. Dan hasilnya terdeteksi dengan 100% presentase positif.